Satu hal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batanam pinang rapek-rapek, buyuah-buyuah ndak dapek lari. Kalau jawek salam ndak sumangek kami. Sabalun ka tabaunjuakan ka mamak nan datang, adaik tarantang ka dipakai, cupak tatagak nan ka diisi. Raso nak samo baok naiak, mak paraso baok turun. Kami agak ati mamak kok ka talantak, dipikiakan pulo raso kok tasingguang, nak sajalan adaik jo agamo. Kapado Allah kito basyukur jo minta ampun. Ka Muhammad kito basalawat bataladan, ka Al-Quran kito samo bapidoman, ka Ka'bah samo ka sujud. Sadundun mako sadundun, sadundun buahnyo labek. Balam balago di ateh dahan, balago sadang malayang, igok di rantiang kayu aro. Ampun baribu ampun. Ampun pado niniak mamak, salam kapado handio taulan, langkok jo kawan samo gadang, sarato sanak sudaro. Bukan ka sombong mangalampai, cindai mangambang tali rabab. Rabab sagagang di timbago, dipatiak mako dilagukan. Bukannyo kami urang cadiak pandai, pandai mangarang jo mahatam, kitab basalang babaco, pokok nan bana disampaikan. Banalah mak dunsanak, batingkah baruang tangah, balampi balipek kain, salampi rundiang dari kami. Dek rasah layang pandang, tu lah raso dalam diri, biang tabuak nan tilah putuih, sananglah ati kasadonyo. Basyukur kito pado Allah untuk manyampaikan niat nan suci. Tibo dan rasa dari karajo rumah pokok, silapangkan atau rumah kanikonyo, tantunyo pamarintahan dalam Kota Madya Bukittinggi, dalam acara padati malam kini ko, tantunyo diisi dengan bagurau sumang suto, salah satu seni budaya, budaya alam Minangkabau. Yang pertamo tantu untuk menjalin silaturahmi, yang kaduo untuk melestarikan salah satu seni budaya alam Minangkabau, yang mudah-mudahan dak kalapuak di ujan, dak kalakang di paneh. Iyolah mak dunsanak, urang Padang mayuah pandang, urang dikumpah mangko dilipek, dilipek lalu dipatigo. Kok dirantang di kami lah bisa panjang, eloklah kito kumpah nan sikek, kito ambiak sakiro mangko sajo. Sabalum kito masuak acara bagurau, malam kini ka malutok talang saruih kami dari tim Saluang Dadang dari Luak Nan Bunsu, Luak 52, tasabuik kinantan dari Luak Nan Bunsu, eten di ranah taratak kampuang baliau, itunyo Dajun, Jun 05 kanikonyo. Bidulun ka barendang, yang di sabalah dari Gaduik Payakumbuah, itunyo Nadia Tata, Diah Gaduik Minang Bogan. Sarato kinantan dari Situjuah Limo Nagari, tasabuik Yana Molina, Yana Situjuah Minang Bogan dia. Sarato di posisi keyboard, pamain organ DJ biaso kami sabuik, itunyo DJ Joy, barasal dari Kota Madya Payakumbuah, eten di ranah nan basilang manang kampuang baliau. Sarato posisi sabagai jurumudi, Janang kanikonyo, biaso disabuik tukang mayak, juo barasal dari Luak Nan Bunsu, eten di ranah Sariak Laweh, biaso disabuik Ampos, anak mudo Pakan Sotu, gadang bagala Sutan Bagindo. Sarato kito, tugas daliak kito tantu tuan rumah kasadonyo, tantunyo pamarintahan Kota Madya Bukittinggi. Iyolah, ndak kito panjang leba, di waktu ndak bara lamo tu kito, kito langsuang sajo masuak acara bagurau sumang suto dengan ucapan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Salamaik bagurau sumang suto, gurau kito buka jo sigarak. Oi, kambangan lalai, ai, kanduang. Jumpa panua datang balaju, dewang demak jumpa anak tigo. Buah lai tapakai di Minang, ka bawah lai, hai ragu dan badinyo dan dinyo lai, ho tuan lai. Jo simpua salam di aduh, wang demak lah jo maaf kami. Minta lai ukua jo jangko kota, lampau lai, hai ragu dan badinyo dan dinyo lai, ho tuan lai. Nan salamo pandar badarai, tembak lai babadi dadang. Wahai kami bapak diri, alai wai di manyo lah kininyo, kini alai wai tuan lai. Salamo bacarai-carai, tembak lai bahati sanang. Sajo lai kami di arah baru. Tuan lai, karo dan badinyo dan dinyo lai, wai sambayang. Oke, kita lanjutkan sejarah. Kamu goyang. Hei. Kita masuk acara lagu berikutnya, Karaton Pasaman.